Zará Arkanor mutaallek, Arkanor Rohingyar mutaallek tarik no zano, tammaingore no zano, story re no zano, onora Bangla buzó de óile video clip yián fúno. Taáke Rohingya hoóde koum híba Arkanor zominor uggúa asóli nosóli koum de yián onora buzí faribá, zon zone buzí faribá. Age no fúno de óile, no zano de óile, yián fúno, zará Bangla buzó. Rohingya koum hoóde íba Arkanor zominor uggúa asóli nosóli uggúa koum. Eçé honó cók cúba nái. E bukdhís iíne aijja 1 bosór 2 bosór no, bicí deri óite. Beggín ókkolor zomanat lóti e Rohingyare de asé, ítara hókottú maárum goríyoré, dec yíanor hókottú bedohól goríbolla, jenosaid goríbolla, ítara thaime thaime jenosaid gorí baade aijja foijjonto foóñiccé dé. Jenosaid 2016-17 maze goijjé dé noó, yar bout age lóti jenosaid gorédde yíanor sóbut óile faiba. British kolonir zomanar maze, British kolonir zomanar maze aiyóre Britice ítara deggún señgín goijjé dé, adom cúmar goijjé dé, eçé yó Rohingya koum asé dé yían tará nize baze lot fai, tarár story maze yó Rohingya koum hoóde íba leká asé. Tar baade yó Bortaniyaye Rohingyar mosola gánor asé hál gorí no de. Rohingyaye Bortaniyare zanail. Buzón né? Añára uggúa asóli nosóli koum, Arkanor zominor uggúa Rohingya koum, en hoiyóre Bortaniyare zanai, Bortaniyaye mamala gán hál gorí no di, Bormare azadi di giyói Rohingyar dal loiyóre. Ó hotán kiliyar no goré, Rohingya hoóde íba Arkanor zominor uggúa asóli nosóli koum de yían Bortaniyaye kiliyar no goré, zani baade yó. Buijjó né mor báiyain? Yar baade British ókkole azadi failé óti ítara dhoilla bodhoilla plan ókkol banaiyóre Rohingya koumore hókottún bedohól gorí ítara jenosaid goijjé dé yíanor sóbut yían ei video clip yíanor maze mukammol bábe faiba. Buijjó né mor báiyain? Thaime thaime, ítara thaime thaime Rohingyare jenosaid goijjé dé, aijja noó. Arkanore Bormaye, mani, bútho fuiyaye, mani, kobza goríbar uddá age. Bútho fuiya hoóde íbaye kobza goríbar uddá age e Arkanor zominor maze Rohingya accíl, Rohingyare asé ítara aste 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 hókottún maárum gorí, hókottún bedohól gorí, jenosaid goríbolla ítara plan program banai aiccé dé, iín bicí deri óite. Buijjó né mor báiyain? Iín aijjar mosola noó. Tóile Rohingya koumottú bicí age óite buzí fara no accíl. Bortaniyaye nize baze dekí, nize baze zani baade yó Bortaniyaye Rohingyar mosola gánore hál gorí no de, adúra ói giyé goi. Rohingya besarain de, hé, 1948 maze zeto maze Aung San ore azadi di félaiye. Rohingya ókkole Pakistanor fúañti, Purbo Pakistanor fúañti miliyóre, mani Arkanore alok goríbolla sail de yíanor sóbut eçé hoór. Baade yó ói no fare. Ói no fare de ódde British ókkolor zoriya. Yían mane Dhaka India accíl, iín óilde bor cóitan ókkol. Iín óilde din Islamor ducmon ókkol. Hindu iíne British Arkanor Borma iín loite yían maze Cambodia óite, Vietnam óite, Thailand óite, iín bekkún azadi loi British ókkole yían maze Musolmanore bedohól goríbolla ítarattú plan program yían lóti asé. Ek nombor cóitan óilde India. Iín kiyólla iín Indiar matahát maze accíl. British koloni zomanar maze yó Indiar matahát maze accíl zaga iín. Buijjó né? Ek nombor Islamor ducmon óilde íba India. British ódde Mog óileyo, Borma óileyo, híin ó British. Buijjó né? Ítara plan program banaiyóre Musolman no tók en hoiyóre ítara plan program banaiyóre iín jenosaid goijjé dé, iín héçe maze Indiar ó théla asé. Indiar ek nombor cóitan asé. Iín buzíte ebbare asan. Indiar maze 25% Musolman, éçiyar nationality wala, éçiyar furafuri hókdar. Indiar furafuri hókdar ói baade yó, 25% Musolman ói baade yó, ei British Hindu iíne Musolmanore hondilla gorí zulum gorér. Hodún mosjid madrasa cóhid gorí félaiye. Hodún ei Musolmanor maiyafuaindóre rape goijjé. Hodún Musolmanor dase kotol gorí félaiye. Gura fuain óite, bura fuain óite, maiyafuain óite, morot fuain óite. Indiar maze aijja foijjonto gorát asé. Iín etala hoiddé Indiar Hindu iín óite loi. Yían maze atang asé, zedún dec asé, Borma óite, Thailand óite, Cambodia óite, Vietnam óite, endilla Laos óite, iín bekkún mili zuliyóre ítara yían Dokkin Eciyar maze Musolman no tók. En hoiyóre ítara plan program banaiyé dé beci deri ór. Hé mozin ítara gorí di aste aste bazi ókkol, buijjó né? Pakistan gaga ekala óil, accíl de Purbo Pakistan accíl diya, Bangladec. Gaa gaa ekela de Pakistane kessú gorí no fare besara. Pakistanottú dá foijjé, iín bekkúne mili zuliyóre, Pakistanore duñraiyóre, ódde itará plan mozin ham gorí aiyér de Rohingyare genocide goijjé de. Buijjó né mor báiyain? Iín aró oinno zagat goijjíl. Filipinor maze goijjíl. Zara tarik zano hoi faro, Filipinor maze yó Marcos hoó de uggwá accíl raza. Itar zomanar maze musolmanore beci goli beci zulum goijjé. Ahér ite aiyóre uggwá Corazona Quino buli uggwá maiyafua, Corazona Quino. Íba aiyóre zulum goijjé. Tará bordac gorí no fari, Filipinor musolmane de asé, Thailand ottú itará mili zuliyóre uggwá jihador party banail. Uggwá jihad party banail. Buijjó né? Íbare de asé, Amerika golaiyóre de asé, maijjíl Filipinor maze. Baade kessú gorí no fare. Corazona Quino uçí aiyóre musolmanore ódde azadi diya foijjé. Hoçé? Filipinor maze. Buijjó né mor báiyain? Itará yó beci juddo jihad goijjé, beci duk faijjé Filipinor musolman íne. Endilla aró oinno oinno zagar maze, Thailandor maze itará ín musolman ókkol ín itará torbiya gorí beci zulum ókkol goijjíl. Ahér itará hárai no fare, e dec hoi mana foijjé. Tái giyé de Bormar Rohingya. Tái giyé de Bormar Rohingya. Kiyólla yían maze India bazaiya de, India de asé, e Rohingyare yían maze hókottú marum goríbolla hár kodomor maze, hár moór maze Borma sáñt de India. Buijjó né, yíantu Pakistan duñranor zoriya mili zuliyóre Pakistan táile itará ín gorí no faribo de, dekíyore Pakistanore duñrai. Pakistanore beci lamba moksod loiyóre itará India ite yíantu zedún asé, Borma óite bugdí zedún de asé, itará mili zuli, UN loi de miliyóre Pakistanore yíantu duñrai de, itará zaga hínore Kiristan dec banai fella, Buddhist dec banai fella, musolman no táke en hoiyóre. Ín bekkín ei video clip yián saile, fúnile onora buzi fariba. Baral, Allah háir gorouk, musolmanore, hás gorí Rohingya ókkolore, buzi sintiyóre, ettefak ói no faillé yó, zar zar boitta tete, Arkanor zominor maze lamiyóre, nizor hókolla buli, nizor maa boinainor azadilla buli, nizor Rohingya koumor aiyédde mustakbol tarar azadilla buliyóre, juddo jihad goríbolla fura Rohingya koumore Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. TNLA party ókkol asé de, átiyar de party ókkol, TNLA party, ítarar elakar maze eriya uggwá factory dilla, uggwá mostouda buli, mane malor gudam, íba ki mal hoi faro né? Bum wagera bana de, sasa mal ókkol aniyóre thalaiyóre de, endilla uggwá gudam bule. Te ei bum wagera banaibálla ítara sasa mal ókkol aniyóre de asé, ítara thalai de, endilla uggwá gudam, íba acanor maze furi giyé goi. Furiyóre íba ettór abas óiye de, Cinar bordaror de asé, zaga ókkol asé de, éçe uddú abas fúinne bule. Ettór abas óiye hoódde. Onora dekí fare, clip goille hoddúr foijjonto uiththé uore mikká duña. Toi e ze elakar maze íba fuitté, éçe mora de asé, éçe ehón foijjonto 58 zon foijjonto mora faiyé. 58 zon mora faiyé, morar tadad de asé, ítara aró nelar, aró beci barit fare. Ar de asé, gáli óiye de manúic, deñaiya goijjé manúic, kissú át siri giyé, kissú théng siri giyé goi, ziyata asé, endilla manúic ó beca beci faiyé en hoór, óiye buli hoór. Ar ze farar maze fuitté, ziyar elakar maze fuitté, guñça yián fara uddá, elaka uddá saf gorí zoli giyé hoódde. Buijjó né? Toi yián de asé uggwá gudam bule, TNLA party aró onor party, ítara uggwá gudam. Zara bum wagera bana de, sasa mal ókkol aniyóre zoma goijjé de, íba acanok furi giyé de. Toi zara héçe zimmadar accíl, hínore de asé, tahkik gorí nelaiyóre, zara hín zimmadar accíl, toi ítara laporwai zoriya de asé, hín fuittí de yíanolla buli, héçe ar zin mosul ókkol accíl, zimmadar ókkol accíl, ítarare mani cek gorí nelaiyóre, kanun mozin ítarare sáza dibo, en hoódde. Buijjó né? 58 zon bule mora faiyé, aró morar tadad beci asé, éçe de asé moriyóre cetto ói de, endilla asé, át théng siri óiye de endilla asé, duk faiyé, baade no more, adá mora ói giyé goi, mani, hótara duk faiyé de, mani, moronor baze endilla yó asé, en hoór. Tar mani elaka guñça yián de asé saf gorí zoli giyé. Min Aung Hlaing de asé India dóra gorí baade Narendra Modi loiyóre zin zin de asé muaida ókkol gorá fore, mocora ókkol gorá fore, mitin ókkol gorá fore, hín gorí baade agerittú e Junor soledde Jun macor 1 tarikor din, Hyderabad House or maze de asé Narendra Modi loiyóre dehá gorí, ageri dehá gorí, Min Aung Hlaing India dóra goijjé de yíanor ekkán tarik sain gorédde. Min Aung Hlaing e India dóra goijjé de yíanor ekkán tarik sain gorí baade Narendra Modi dólla ói, yíantu Narendra Modi de asé Min Aung Hlaing ore Yíantu mani rowana gorí de zaibo óilla, ai zaibo óilla buli rowana gorí diyé de, zeçé foóñsai diya fore, héçe Narendra Modi foóñsai di félaiye, beci cúndor gorí estebal goijjé en hoódde, hotá buijjó né? Te eçé hodin búa hóbor uiththé diya, Interpol e dóijje, ICC maze foóñsai dibo, plane azi giyói, ín hodin kalam badi, buijjó né? Ín hodin dase befari ókkole, endilla hodin fáçaiya hóbor, búa hóbor hodin Bangla endilla eriya. Ín dase beggún fake news né, e sóiyi hóbor de ína. Te muúmike ki ki goró hodin dase gorí aile hoi faijjum. Añár zana mozin dase Min Aung Hlaing ore duniyai dase accept no goille yó, India ye accept goijje, China ye accept goijje, Russia ye accept goijje, yíantu Laos hoódde dec yían accept goijje, ate hañse yían dec asé de yían bekkúne accept goijje. ASEAN committee ye no goille no gorók goi. Kula tamaka ye no goille no gorók goi, Amerika ye no goille no gorók goi, hítar to ín zorurot no. Zone 1000 moto zodi ebbar no, 1000 moto zodi permanent gorí yó, Min Aung Hlaing e kissú gorí no faribo. Ítar bise boli dhoóñr boli ókkol asé, buijjó né? Íte Amerika no zailé fare, Europe no zailé fare. Ítara zin dec somalibolla buli, zin gorá fore, zin lage, hín Chinattu far, Russiattu far, Indiattu far, bekkúnottu far. Ate hañse decor motot ókkol far. Te ítattu ar ki sinta buijjó né? Téle añár zana mozin Min Aung Hlaing ore dase lari uddá no faribo. Buijjó né? In public bútottu dase tar military zodi ítar kélaf ói zagói, endilla hoi no farom. Eçé ar noóile dekí de, e duniyar e kucíc ín loi Min Aung Hlaing or tottó ulot gorón beci muckil. Buijjó né? Baki Rohingyare ki gorer hoódde zinis yían muúmikká zaiyóre, yían báfa sinta gorá foribó, Rohingya koumore komse kom. Rohingya koumor hókkan wafes yían hári loi tará yían diyóre, Arkanor zomin loi zaiyóre oinno oinno koumor dhoilla ekkana azadi zindigi goráibolla buli Allattú añárattú yían muga foribó. Eçé zettór maze añára kissú gorí no fari Rohingya koume, añára de, añára nosibot nai, ettefak óiyore dase, unity óiyore Allah Taala nobi óiye torikar uore aiyóre juddo jihad gorí hók lowa hoó de íba Rohingyar nosibot nai fánla. In Rohingyar endilla kucícor zoriya in kiyamot foijjonto ói no faribo. Tóile uán behétor, óde óde Borma hókumotor tole táki Rohingya koumore dase ekkana komse kom Rohingya koumor hók zendilla hári loi félaiye yían wafes diyóre, aiyér de nosol nosol Rohingya koumore dase Arkanor zominor maze ekkana arame oto zindigi, mani, gulami zindigi ttu azadi óiyore, azadi zindigi gorí faribo na, Allah toufik ata gorí douk, yían hoiyum, Allah ttu yían hoiyum de bái. Bormar eggúltu AK-47 átot loiyóre injilor nokkán. Bangladecor thenna forinti aiyóre, Bangladecor zaillare dóri, mari, bot ekkán hári loi zargói. BGB ókkol engori tiyai sairi. BGB ókkol yían maze engori tiyai sairi de, ítara no ruker. Nola, dui zon Bangladeshi. Ítara to maze lorai aiccé, ítara zam mariyóre Bangladecor gúle farai giyói. Ítara noole aiyóre Bangladecor gúle ebbare kulor hañsattú aiyóre dóri noga niyé. Bangladeshi gín zam mari farai zar. BGB yían maze tiyaiyóre sairi, bana sirif BGB no. Héçiyar elakar basinda ki hoó de ínore, estaniyo hoó de ínore. Ede sutte Bangali ókkol. Bekkúne engori kéla tomacá saman sairi. Kissú no gore, gorí no, eddur himmot nai ítarar. Hodún dhahait, dhahait, dhahait ai niki? Dhahait ai, Bangladecore mari dóri no hári nizar goi, Bangladecor. Te ine hoótte, Rohingya la ham gorédde, tará decor lói to tará to ham no óiyer. BGB, BGB hoódde, ine iyá, iyá, ine decor hefazot olla no ni. Public e yá hortal gorer héçe. Ine tará hefazot olla banai diyé, ine engori tiyai sairi. Hodún dhahait, tin sair zon, bana tin zon malla. AK-47 dekílam, ezon átor maze. Ede Bangladecor gúle dóri óre ende sol, añára decor maze lorai óre sol dóra dóra dila, dóri óre loi zargói. Te Bangladec engori tiyai sairi agori. Te ondi giyar indi, Bandarban indi de asé, Kukucin ne Mukucin hoó de ine aiyóre BGB camp te mari óre urai félaiye. Te Bangladec engori muti diyum, háli muti diyum hoó de. Acha, ei to muti dile uri zaiboi, bana hotá yián, tará to hoó de muti dile uri zaiboi. Muti bola foroz, hoóte moto to tora muti bola foroz den de. Sairó to tora kuti ei den de, den de. Mog bagiye Arkanor zomin mete faille motor. Feni óite yián hába laibo. Ebbe guarantee diya hotá iín. Buijjó né, WhatsApp diyat raikko. Mog bagi Arkanor zomin mete faijje né. Bangladecot to feni buijjó, te yián giyé buli buijjó. Bangali koum ókkol muti dibolla foroz no ói bái, yar age hoilam. Ehón hoi de, mui ki hoiyum. Háli tuáñra muti do, muti diyat táko. Muti de, muti de, tuáñra ure, ure, ure loi zargói. Ine hoóte Rohingya la ham gorédde re bái. Argentina court ot power enter goijjé de, Interpol loiyóre, fotó gín tará hoiyé de yián diye. Te power network goijjé de, ene Interpol loi de asé, India loi miliyóre, Min Aung Hlaing ore dóijje, en hoódde. Ar dóriyóre, ar ei maze ICJ court or maze, The Hague cóoror maze foóñsai dibo, en ten hoódde riba. Amerika loi de mili zuliyóre, en hoór. Baral, yián héddur biccác gorá no zai zo. Endilla dóitto buliyóre, ede media fedia no aitto. Fura duniyaiye saári de, ei Min Aung Hlaing ore de asé, killing goijjé hínore, ite uggwá dhoóñr mujrim, hono mani muúr maze ítara de asé, gereftar goríbolla saá de endilla asé baral, zodi endilla dóijje de óito buliyóre, ede Facebook e Twitter e no aitto. Kiyólla duniyai uddú ítara uddú nozor ehón. Toi yián eddur biccác gorá no zai ya. Baki zodi sóiyi ódde óile mumkin hóbor aró oinno oinno midiyattu uçí aibó. Toi hoi faijjum de aijjó biccác gorá no zar. Indiyar loiyóre zobordos muaida goijjé. Age accíl din baade yó. Hár etebare. Hár etebare hoilé buzótto. Indiyar loiyóre beci hotá ókkol hoiyé. Tokriban aijjó uddú Indiyar maze. Wafes aijjó no aiyé. Wafes aito buli military midiyattu hoito. Añí ítarar military midiyattu añí hóbor sai. Zone Min Aung Hlaing e Indiyar loiyóre muaida age accíl din baade yó zobordos muaida goijjé, Min Aung Hlaing, Narendra Modi loiyóre, iye ebar ki diba, Min Aung Hlaing de asé decór tamada boniyóre foila motto sófor goijjé de Indiyar maze. Zone yiántu tin házar gán decór nam dóijje Min Aung Hlaing e nize baze. Te Indiyar de asé, furan taallukat accíl de Indiyar loi, ítara de asé Buddhist dórmor hotá uddú ainné. Min Aung Hlaing e Buddhist dórmo loiyóre duniyan Buddhist dec, dake de asé Laos asé, yiántu Vietnam asé, ar ki ki riya in nam dóijje. Tade in añára Buddhist dec, añára afosor maze de asé milamicil goríyóre, endilla gorí, añárar furana in de asé, añárar ítara de asé Buddhist dórmo loi taallukat. Yián uddú hoiyé Min Aung Hlaing e, buijjó né? Ena bekkún fúinni ítarar plis. Ei military midiyattu uçí aiccé mone sá, buijjó né? Te aijjó uddú tokriban Indiyar maze. Ere dóijje, foijjé hoddin, biccác no lage de hotá né, baade, plane no hoddé, plane azi giyé, plane hoddé, in no de hotá. In no de hotá. Ítara Min Aung Hlaing or hélaf de asé, oiya noiya hóbor ókkol hoó. NUG, háwai hókumotor torfóttu endilla, oiya noiya háuda maháuda hóbor ókkol hoódde asé. Zane, eçé zibá beçi bái hoiyé, uottú elibér midiyattu, e beçi ibar awazoré de asé, oinno oinno midiya loi zaiyóre, midiya ibattú hoiyé bangori hoódde asé. Endilla edit goijjé de riba beçi ibar hotá inore. Elibér midiyattu hoiyé de uottú beçi iba mejiya. E beçi ibar hotá in oinno oinno midiyar maze loi zai, héçe edit gorí tuli diyé de asé oinno midiyattu. Hín lop faiyé ehón. Te ódode sailé, fúnile beçi ibar abas. Midiya forok óileyo ódode beçi ibar abas. Hín bekkún edit goijjé de. Te nokol goijjé de, ódode beçi ibar hotáre share goijjé de. Ítara hé ze oinno midiya, in zarar under e midiya, ítara no hoór. Ódode beçi ibar abas diyé de ettu. Te in asé fake news óit fare, mane sab, yián mica hotá dóijje dóijje hoddin, de asé plane báñgi telemi hoddin, in aijjó biccác gorá no zane. Mumkin hono óite aile hono kane uçí zaiboi, in hono super air de hóbor no. Tai na sai. Ji, cúkran, assalamu alaikum.